Page 11. Okhohlakeleyo akuguquke ekukhohlakaleni kwakhe akwenzileyo, enza okufanelekileyo nokulungileyo, yena uyakulondoloza umphefumlo wakhe ebomini. Ngokuba izigqitho zam ndizazi, isono sam sisebusweni bam futhi. Fihla ubuso bakho ezonweni zam, ucime zonke izikhohlakalo zam. Amadini kaThixo angumoya owaphukileyo, intliziyo eyaphukileyo negqobhokileyo, akuyi kuyidela, Thixo. Nikrazule intliziyo yenu, kungabi zingubo zenu. Niguqukele kuYehova uThixo wenu, ngokuba yena ufefe nenceba yena, equmba kade, enobubele obukhulu kwaye enosizi ngobubi. Kuyo iNkosi uThixo wethu kukho izibele nezixolelo. Nakuba sivukele ngakuyo singaphulaphulanga nelizwi likaYehova, loThixo wethu, nokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Ndohlwaye Yehova, kodwa ngokufanelekileyo, kungabi ngengqumbo yakho, hleze undenze into encinane. Guqukani, ngokuba ubukumkani bezulu sebukufuphi. Ndiyakusuka ndiye kubawo ndithi kuye, Bawo, ndonile ngakuwo izulu nakusebusweni bakho, andisafanele ukubizwa ngokuba ngunyana wakho. Uze ungangeni ekugwebeni kwesicaka sakho, ngokuba kungalungile ebusweni bakho namnye ohleliyo. Xeshikweni sitshoyo ukuthi asinabubono, siyazikhohlisa, ithi yona inyaniso ingabikho kuthi. Xeshikweni sizivuma izono zethu, unyanisekile yena, ulungile kanjalo ukuze asixolele izono zethu, asihlambulule kuko konke okungalungileyo. Rhamente yaseMakhaza, isibhalo esingcwele siyasiyala kwindawo ngendawo ukuba masivume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, ukuba ngesingakanani sisifihle ebusweni boThixo namandla onke boba wethu wasezulwini, ngoko sibe nako ukuzixela ngentliziyo elulamileyo nangentliziyo ethobekileyo, nangayo intliziyo elilayo ibe yiyo intliziyo evayo, ukuze sizuze ukuxolelwa kwazo ngabo ububele bakhe netarhu lakhe elingenambaliso. Ngako oko ndiyanithandaza, ndiniyala nonke nina nikhoyo apha, ukuba manindipheleke ngentliziyo engcwengileyo nelizwi elilulamileyo, siye esihlalweni sofefe lwasezulwini, nisithi emva kwam. Bawonamandla onke, ofefe oluphezu konke, siphosisile, salahlekana iindlela zakho njengegusha ezilahlekileyo. Sigqithile ngokulandela amaqhinga nenkanuko zentliziyo zethu. Sonile ngakuyo imithetho yakho engcwele. Siyekile ezonto esinge sizenzile, asazenza. Senza ezonto esinge singazenzi. Akukho nokuphila kuthi, kodwa wena Nkosi uze wenze yetarhu kuthi baphosise abantliziyo zilusizi. Banyamezele Thixo. Abo baxela iziphoso zabo, philisa abo baguqukayo njengokuthembisa kwakho okushunyayelweyo ebantwini ngoKristu Yesu iNkosi yethu. Phezu ngenxa yakhe, ngokuba sithi emveni koba ihlale intlaba eleshekileyo elungileyo elungcatsho, ukuze kudunyiswe igama lakho. Amen.